Bentornati su iNubeGaming E ci tengo a sottolineare iNubeGaming Non è iNubeChannel Magari non siete iscritti Lo dico eh Quel canale a cui dovreste iscrivervi se non siete iscritti Perché vi sembra che sia iNubeChannel Ma invece iNubeGaming Stronzi Iscrivetevi Oggi siamo tornati con GTA Giocheremo a Scia Mortale Assieme a noi Dado e Rage Ciao Ciao Che voglia di vivere Dado figa Aspettami 5 secondi Vedi che voglia di vivere Dammi 5 secondi che Sì la voglia di vivere Oh no no Non dimmi che ci sono ancora buchi perché Di cascare sono stufo Capiamo questa mappa Ah giusto che qua non si frena si fa un cazzo Eh niente e io finisco in acqua appena Appena faccio i due passi Ah però non ci sono le vite quindi posso suicidarmi quanto voglio È vero vado Vado a suicidarmi E uno Dado Adore la mia scia Mangia la mia cenere Mangia la mia merda Ma io non l'ho mai fatta questa modalità Oddio Camper se vedi il replay Saresti a una kill Ah quanto pare Dio stronzo Ciao Spawn Ma quindi se la gente si ammazza non succede niente Quindi piuttosto mi ammazzo che finire in una scia Eh non lo so Ma perché continuo a morire? Piuttosto ammazzati Piuttosto ammazzati Oh sì Distrutto Pizzotareggi con una tecnica Una tecnica Che è fatta da Valentino Rossi Con stoner Sul cavatappi Pestone in testa con una ruota Eh? No vabbè Spawn è un mostro Che è questo che mi sta dietro Com'è fatto a sopravvivere Dano? Ti prego crepa Ti prego crepa Tranquillo che crepa Camper perché non sei crepa? No ma si è ammazzato bisogna scusarmi la kill E questo è proprio il classico comportamento Da non dobbiamo fare deathmatch Perché c'è la gente che gioca poi così come Quei bastardi Guarda Guarda dove hai risponato Grazie Ma non lo rallenta solo a voi il tempo No Che cazzo serve? Dai Camper ammazzati allora Così non mi dà la kill Ma dai sono passato in una scia di morte C'erano in due a tirarsi le Mi hai dato la kill grazie Ma chi sei Marquez e Valentino Le guardi dal cazzo un po' Non ci credo Sto vincendo tutti i duelli Voglio prendere la mia moto e mangiarmela Orca ma Ma? Ma è sicuro Era dado quello? Zero su dieci E questo dado è È troppo forte Ma che cazzo Aspetta No dai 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 Sto sculacciando dado Vieni qua dado Dammi il tuo sederino Che ti devo sculacciare Stai iniziando a farmi male il culo Che è questo viola Che vuole fare sesso con me? Sesso con dado? Tutti vogliono fare sesso con te È troppo semplice Perché non ti guardi in giro? Nooo non avevo alcun boost Ma porco due Ma io avevo predictato questa bossa 16 giorni fa Cioè ti prego guarda in tondo Dai succhiamelo coglione Muori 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 Ammazzati Ah la sua vendetta ha avuto Ammazzati ammazzati Ma perché? Ah no Se ci si suicida raga si perde una kill Ah ecco perché sono a 0 da 30 minuti Figa Io sarei stato arrivato a 10 pure Io allora Eh beh ammazzatevi Ma mi ammazzo anch'io Camper va a 8 così però Camper va a 8 Eh sì No ma ha tolto una kill Nooo Molto bene Posso fare anch'io una kill Chi è questo viola? Tieni dai Perfetto non è servito nulla Come se te l'avessi immaginato Ma sono a 1 Ma ero a 3 Ma che gioco di merda? No mi sono appena ammazzato Mi sono appena ammazzato Mi sono appena condannato Nooo Ho saltato una scia Ci sono passato pure sotto Solo un campione Dai ma guarda che vita di merda Un campionissimo Hai ammazzato Vedo se calditi una kill Mi ammazzo Ma che palla Non ci penso nemmeno Che palla Ecco mi sono ammazzato pure io Cazzo ero a 9 E sono tornato a 5 Figa No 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 Beh salto Dato Complimenti Questa è una doppia Magico spawn Magico 3 Magico Strozzo Dai era per rage Te la dovevo Te la dovevo Non so per cosa Non so per cosa Ma dovevo In qualche modo Ti prego crepa Ti prego crepa Ho saltato Ho saltato Gioco del cazzo Ma che cristo Mi so che sono meglio io Mi so che sono meglio io Me lo dai il 50% del canale In più Certo 50 ce l'hai Beh L'altro 50 me lo dai Mi so che sono meglio Per cortesia Ma Nell'acqua Sì Sono finito Anche io In mezzo ai pesci Penso di aver fatto 20 kg in questa partita Io penso di averne fatte 5 E mi sto ammazzando ancora Non ce l'ho fatto Non sono capace Oh Cosa ho visto Chi era sui muri Ah Ti ho distrutto Però sono morto Scusami Scusami ma Non gioco più Guarda Non mi vieni niente Ma what Dai meno male Sta per finire 20 secondi Mi sa che camper è a 7 Vince lui A meno che io ne faccia 2 Oh venite a suicidarvi su di me Rage Dado Venite a suicidarvi su di me Vieni Posso dire che questa modalità Mi ha grattugiato la cappella Si può dire No Rage Hai fatto perdere un punto importantissimo Poi ci ho provato Spawn ma niente Ma lo stesso Ho vinto io Ho fatto 20 kg in sta partita Che cazzo Raga 23 morti Di quei 20 I suicidi Non sto scazzando Tu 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 Ti sto puntando Tu Proprio tu Ma Ciao camper Vieni qua camper Come ha fatto Come ha fatto Rage a sopravvivere Mi avete dato la mappa Con il war run Oh Ah ma se ti fermi Ti suicidi Ok Ma in che senso Mi scusi Ma in che senso Ma le tecniche per fare sesso Con i tubi Io non le conosco E muori Non ci credo E muori Pizzata Rage No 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 Che cazzo Vabbè Oh si La mia trappola Ha funzionato No no Che trappola Ma ci sono i power up In sta mappa Oh sono solo i salt Vieni qua allora Ti lo faccio vedere Il power up Io non li trovo I power up Non trovo né voi Nei power up Siamo nella stessa mappa Per caso Sì sì Assolutamente Yes No No Yes Ti ho visto Bellissimo Yes E ho perso la mia kill Ma no Pure così riesco a perdere Le kill In una mappa In cui non ci si può suicidare Rage mi sono Mi sono tagliato I peli pubblici Sulla tua scia E ho detto tutto Oh che stai facendo Che stai facendo Spoon Volevo tappare un buco L'ho visto Ho detto No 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 Da questa parte Non devo andare Ha avuto un po' di sbocco Il mio personaggio E poi ci ha rifinito Dentro nella scia Ma Ha distrutto Dai io raga Sono andato a chiedere a tutti Per farla finire il prima possibile Perché non ne posso più Non l'avete capito Ciao Dano Quella è la mia scia Uh via Come cazzo faccio Vivere così la mia vita La vita è come i limoni Se ti metti al culo Godi il trip E' rosa Io Ciao Non lo vedi che mi muovo In maniera super spastica No ti prego Eh però mi sono suicidato Perché po' Non No ma si ma Oh mio dio Oh mio dio Come è successo Hai visto Giova Si ma io poi Mi sono riuscito a salvare Pure io a caso Camper immaginati Che faccio un cerchio completo Sui anelli E uccido Dado Immaginati che Quello che faccio All'inizio di partita Non c'entra nessuno In quei cerchi di merda Ma vaffancio sta Non ci credo Non ci credo Non ci credo Eh vabbè Eh quando Quando sei in volo Non puoi fare niente Se la vi E' doppia E' doppia tripla Signori Triple Oh baby A triple Oh yeah Ma perché Perché continuo a fare sesso Con le vostre scie Si Dado Fai sesso Con le scie Ma non è vero Ma guarda come si muove Quello Ma anche l'altro video Era così Ti uccido Ti uccido Mi serve una pistola Chi è rosa? Sono sempre io rosa Lo domando ogni volta Io giro qua in tondo Vaffanculo Qualcuno fine Nella mia scia Mi sono ucciso Ciao Rage Sono più veloce Di te Mazzate quanto corre Eh però non salta Porco di È arrivato quell'altro Porco chi scusa? Eh porco Dado Come ho Eh che Dado Ok Sì ma che salto è? Non so come Ma Godo Siamo d'accordo Ok Assolutamente Ho visto tutto Rage ma che cazzo Stai facendo Su sto buco? Eh Ma ci penso io A salvarmi Non c'è problema Ma Uh Oh il jump Che mi salva All'ultimo Arriva Dado Arriva Dado Troppo forte No ti prego Dado è uscito Nella trambola di camper Dio Ah così diretto Sì sì L'ho visto diretto Non ho visto Nemmeno cosa ho fatto Ma Ok Hai fatto tipo Una curva strana Che ha chiuso Tutta una via E Dado Hai preso Del culo Ho fatto due kill Io dodici Beh Gameplay breve Perciò Capirete perché Avete visto solo Il gameplay di Andrea E le cose strane Che succedevano Nel mio Oh Alberto Se non recuperi Le due kill Che ho fatto Mi scazzo Facciamo sciamortare Sei Sette col faro Mi piace Sette col faro Sette col faro Ma è la mappa Dell'altra volta Invece che col cerchio Di fuoco Di fuoco ci sarà Il faro No c'è tipo Una rampa Qui Ma il faro Non serve a niente Oltre che essere Un faro Non va Assolutamente a niente No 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 Non ho spawn Stavo per fare una kill Ho spawn L Questo è il cadavere Di spawn Oh shit Oh passa sotto Due scie Signori No vabbè Io ho veramente Il quaziente intellettivo Di una banana Mi sono suicidato Pensavo ci fosse La rampa Come nell'altra rampa Invece no No invece no È un cubo È un cubo Come un cubo Uh L'avessi detto 8 secondi dopo Ero morto Oh Che è verde E su Succhiamelo Rage Succhiamelo Impara a giocare Impara a giocare Pieni di sto Busti in faccia You can't see me Ok Abbiamo fatto divertire Il bambino Torniamo a try A guardare E a cancellare Sponde all'esistenza Sì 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 Dai vieni qua Dove sei Sei rosa Sono il primo raga E vessi Vessi cose È brutta Sta mappa Scusate Non volevo Vuoi a te Se dice brutta La mappa La rifacciamo Che sono primo E non ci penso Nemmeno A lasciare La mia prima posizione Raga Facciamo delle regole nuove Tipo Quando io dico Ciao Mi sulcito Esplodi Ma Io comunque Non ce la faccio Accentrare i buchi C'è questo problema E dice anche la tua ragazza Spesso Aia Parole dure Parole dure Dette da un uomo Veramente strano Io come mi sono salvato Ma Tecnica di carabinieri Rage Tecnica di carabinieri Posso dire che c'è il piccolo C'è il piccolo Dove è passato Era una tecnica di carabinieri Perfetta Era chiuso era Vado piano Così magari Spawner Il boost Certo No abbiamo spawnato Appena passato Non ci credo È incredibile Vieni vieni Pazzesco Vieni vieni Ok Preso il boost Oh cazzo Spawner Mi ha distrutto Disintegrato Nella vita Mi ha distrutto Ma io mi rigiro Ma che panno Cioè Devebbero Diminuire lo spazio di manovra Delle moto avversarie Solo avversarie però La tua deve essere Cioè Se clicchi per sbaglio La levetta Fai un 360 Sotto Sopra Ma sì Va bene Dato si è salvato Come mi sono salvato Oh mio dio Gesù mi vuole bene Nonostante le bestemmie Gesù mi vuole bene Nonostante le bestemmie È il modo della mia vita Eh vabbè Rage come al solito Non ti ha voluto più bene Mori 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 Di che sta parlando Di te Non so Ok Vabbè Mori Tu muori nel dubbio No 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 Nel dubbio Non ci sono Spawner Vabbè Ma Rage fa le kill Inmeritate Ragazzi togliete 4 kill a Rage Che Che gli avevate io per sbaglio Vabbè Scusami Scusami Dato Non so guarda Non chiedere a me Perché proprio Che rosa Che è lisciato Completamente Ponte Ti ho ucciso Ma con quale eleganza Il mio personaggio È più a fuoco Che sulla moto Vabbè Io rifaccio il giro Che vedo che Vuol dire intorno a Spawn No ragazzi Interessante Spawnare in questa situazione Che palle Sto perdendo tutti gli 1v1 Che cazzo In sta mappa Ho fatto 36 kill A gratis Ma che cazzo è successo Ho fatto tripla No Speravo che prendevi il busto Ma sono posto Che palle Sono posto Ma da dove sta recuperando Ma è pazzo Ma come ho fatto 8 kill Vieni qui Rage Piuttosto ma è mazzo Vabbè Sei suicidato Che merdoso Io in Rage La pensiamo uguale Dove sei Dove sei Dato Dove sei No Suicidato Ma perché non mi danno mai Le kill Questo era merito mio Ma Spawn Ma cazzo Ma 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 cosa è successo Ho fatto l'azione Della giornata Sei pazzo Guarda Muoio felice Muoio felice Oh cazzo Oh cazzo Scusami perché Non è morto Cos'è successo Perché quando sei morto È sparita la tua scia Ma Por caccio Mi sa che c'è lo spareggio Tra me e Dado Ma Sì Spareggio Spareggio io e Dado Io ho fatto 4 o 5 suicidi Se non ero sopra camper Comunque Ricordiamocelo No Bello spareggio Bello Rage Rage vuole vincere lo spareggio E non ce la fanno Ma veramente ho vinto io Eh sì Mamma Mamma Ho vinto Oh guarda come si sega Dado Per questa vittoria Voi non lo state vedendo ma Sta facendo la stessa esultanza In real life Sì sì Quando ha detto mamma Mamma era perché doveva venire Prendete la mia sporra E con 17 morti Posso dire che questa Non è la mia modalità Non è possibile Non è possibile Ho finanziato la vittoria di Rage E il secondo basso di Dado In maniera molto cospicua Ragazzi Per oggi è tutto Ci vediamo alla prossima Ciao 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 Ciao